Mae fy hoff adnodau i yn dod o salm ddysges i pan o'n i'n mynd i'r ysgol Sul yn ifanc iawn, Salm 121 ac un. Ni huna dy geidwad, ni huna ac ni chwsg geidwad Israel. A dwi'n cofio meddwl, waw, bod y Duw mawr sy 'di creu y byd yn gofalu amdana i ddydd a nos. Fel plentyn bach, doeddwn i ddim yn hoff iawn o'r tywyllwch a mi oedd mam 'di dysgu pennill i fi i adrodd fel gweddi fach cyn mynd i gysgu. Mae'n siŵr bydd llawer un ohonoch chi yn gyfarwydd iawn â'r pennill bach hwn, Rhof fy mhen bach lawr i gysgu, rhof fy ngofal i Grist Iesu. Os byddai farw cyn y bore, Duw, derbynia fy enaid inne. Ac mi oedd mam wedi dysgu fi bod Duw yn gofalu'n dyner am fy enaid i. A fe brofes i hynna, dwi wedi profi hynna drwy gydol y mywyd oherwydd i fi golli mam yn blentyn saith oed a dwi'n cofio bryd hynny teimlo Duw yn agos ac ar hyd y mywyd i dwi wedi teimlo Duw efo fi um, pan o'n i yn gwneud arholiadau TGAU lefel A a arholiadau coleg, mi oedd Duw yna. A pob carreg filltir bwysig yn fy hanes i, priodi a geni'r plant, o'n i'n teimlo presenoldeb Duw. Mae Duw yn Dduw sydd yn cadw at ei air. Mae o gyda ni. Um, pan mae yna oriau tywyll yn dod ar yn traws ni, mae Duw yn gaddo bod yn oleuni i ni. A dwi eisiau darllen i chi pennill bach ges i hyd iddi iddo yn ddiweddar, The Gate of the Year. Mae rhaid chi faddau i fi am ddarllen y pennill yn Saesneg, ond mae e'n addas iawn. The Gate of the Year. I said to the man who stood at the gate of the year, Give me a light that I may tread safely into the unknown. And he replied, Go out into the darkness and put your hand into the hand of God. That shall be to you better than a light and safer than a known way. So I went forth and finding the hand of God, trod gladly into the night, and he led me towards the hills and the breaking of day.